Kako je poribljeno Garaško jezero i da li ćete dopuniti nekim vrstama? Pa, u zadnje 2 godine smo imali izuzetno, što se tiče poribljavanja, izuzetne uspehe. Malo smo više vodili računa s obzirom da pre toga 5-6 godina nije bilo poribljeno. Prošle godine smo poribili sa preko 2 tone ribe. Ove godine smo poribili nešto iz sopstvenih sredstava. Skupština opštine nam je izašla u susret, dodeljeno nam je 100.000 za poribljavanje i prošlogodišnji korisnik Eko ribarstvo iz Valjeva nam je poribio sa 400 kg šaranske mlađe i sa 150 kg smuđevske mlađe, od čega smo 200 kg mlađe pustili na Fepovu vodojažu, 200 kg mlađi na Garašku vodojažu i 150 kg smuđa na Garašku vodojažu. I onda smo, kažem, iz ti naših sredstava poribili sa konzumnim šaranom, cirka negde oko 1,7 kg su bili komadi. Imamo obećanje od jedne firme da će nam dati još jedno 200-300 kg ribe, pa to ako budemo dobili, znači to će biti onog momenta kad spadne led, pokušat ćemo da ubacimo i to. Sve u svemu mislim da je izuzetno lepo poribljeno. Kad bi se radilo svake godine ovako, nikada ne može sve da se ispeca, znači jedan deo ribe ostaje u jezeru koja se prirodno mresti, treba to normalno i čuvati lepo da se riba ne nosi ispod mere, da se ne nosi onda kada je u mrestu i onda mislim da ćemo postići izuzetne rezultate. Mi imamo jedan nedostatak što unazad jedno 7-8 godina, u stvari više, ima jedno 10 godina kako se je u Srbiji podeljeno na 4-5 ribarski područje. Po meni je najbolje bilo dok je svaka opština gazdovala svojom vodom. Tada se mnogo više čuvalo, mnogo više se poribljavalo i mnogo se više vodilo računa. Zamislite vi da naše područje dobije Srbija šume. Šta njih briga za Aranđelovačko jezero, razumete, da li će doći 5 puta u kontrolu ili neće doći. Znači, sami mi ribolovci moramo voditi računa o našim vodama, čuvati i poribljavati.